Me föna so sambua maedo-maedo. Maedo-maedo andre dania so darua niha. Töi zi samösa balugu. Raya so ia ba lulu. Si samösa göi dania, da'ö döinia Bölalanö. Hezo so göi ia ba Luaha, da'ö göi nahia namada andre dania Bölalanö. Tema ine zamuza luo, zamuza ma'ökhö, owalukha ira namada balugu Bölalanö. Börö me faoma niha si pade-pade, niha si batua, imane dania balugu andre khö namada andre göi Bölalanö, "He Bölalanö, oe khögu nono manundre. Omasi mena ndra'odo u'ila he so zia'a ba gotalua nono manu andre khögu." Imane dania Bölalanö, "He balugu, aoha khöu da'ö. Tenga halöŵö sabua wö da'ö. Tola u'ombakha'ö khöu, ba hiza'i so göi dania gangandröwagu khöu. So dania sageu göi ndrima, so tou hulo ba dalu nasi, ya'e wa'abaka mbua. Ami mena khögu, omasido u'a mena. Ba hiza, lö i'ila uhalö börö lö göi u'ila molangi. Pade-pade wasa göi ndra'odo, ba lö ine u'ila molangi. Na tola göi ö'ombakha'ö khögu hewisa lala nitörö ena'ö tola uhalö tou dania mbua ndrima andrö, ba ufatunö khöu hezo so zia'a ba nono manu khöu." I'ila amada balugu, imane, "Aoha da'ö. Böi busi wö dödöu hö Bölalanö. Ombakha'ö ua khögu zi oföna hezo so zia'a ba nono manundre khögu." Imane khönia wa'ine Bölalanö, "Ba lau balugu. Halö khöda mböra." "Yo hadia? Yo ba tabekö manu khöu ba. Be wö ye'öra hö ba lö möi ira u'ila." "Böi, yo böi. Halö ua khöda mböra." Fehede wa'ine khönia ndraono amada balugu, "Yoe, nogu. Mihalö khöda mböra andrö mibe khö namau Bölalanö andre. Da'e ifaigi khöda hezo zia'a ba nono manundre." Ya'ia wa'ine da'ö, me no ihalö mböra no ma'e andre wa'ine ono balugu no ma'e andre labe khö Bölalanö. Me no labe'e khö Bölalanö, ifazaupa tou. Manaoka nono manu ma'e andre, so sambua zi oföna. Humobo. Iŵa'ö khö balugu, iŵa'ö, "Iza, da'ö ia zia'a. Da'ö dandra na lafaigi hezo so zia'a ba nono manu. He so zi oföna dania ifahulö khönia, da'ö zi oföna iboto inania moroi ba lele gadulonia." Hadia no ö'ila da'ö? "Yo no, yo ba ya'ia hö, ötandrai hö aitöbu. Da'ö khöu zia'a nono manu. Heŵa'ae oya khö nono manu andre, börö no ifagölö-gölö manö bu, ba da'ö zia'ania si oföna mamahulö khönia." Me no wa'ine i'ila khöda zia'a nono manu khönia amada balugu, imane göi khönia Bölalanö no ma'e, "Ba iza wö balugu, no u'ombakha'ö göi khöu. He so zia'a nono manu no ma'e khöu. Ba iada'e göi, tolo göi ndra'o. Omasido mena u'a mbua ndrima andrö si tou, ba lö i'ila uhalö, börö me lö u'ila molangi." "Yo ba lau, aoha hö. Heisa, börö tou ba Luaha." Owao ira balugu Bölalanö. Larugi me larugi. Ifakhölö ia tou khöda döla ndrima balugu. Börö fandröndröu tou so hulo. Mangerangera balugu no ma'e yo hewisa lala. Börö bölalanö andre, omasi ia, ya'ia zaneteu. Yö ba he so manö tola na usöbi, he ba tebai na ufaöndrösi hokunia andre, ia öndrömi hoku isöbi, ia tö'ö ba zinga bölalanö. Be abua. Mohalö-halöŵö wa'ine dödö namada no ma'e balugu göi, ba molangi-langi göi ia, möi ia mitou ba börö ndrima no ma'e andre tou ba dalu nasi. Börö so hulo ito mo'auri ba dete kara. Ya'ia wa'ine höme no irugi, tumbu manö ba dödönia. Ihalö ma'e bulu ndrima no ma'e andre, oi ifane kaoro. Me no awai ifane kaoro, ihalö idanö nasi no ma'e andre, isoupö. Ilawui yaŵa, ifo'ösi ma'e bulu ndrima no ma'e si mawai ifane kaoro. Hadia khöu me no afönu idanö bulu ndrima? Börö abua hoku. No aundru. Ofeta yaŵa ba danö hoku ndrima no ma'e andre. Me no ofeta yaŵa ba danö, ya'e wa'omuso dödö bölalanö göi. Iteteu khöda bölalanö. I'a. Imane khönia balugu, "Ba iza wö? No ahono dödöu bölalanö, no göi ufatunö khöu. No u'aöndrömi hoku ndrima andre khöu, irege tola ö'a göi." Börö wa'ine me faoma labe'e wanolo khö nawöra, faoma la'ombakha'ö khö nawöra, lö faoma fabinisa tödö khöra. Da'ö dania wa'alua khöra wahuwusa, lö khöra fa'udusa. Hadia börö? Lö fabinisa gera'era khöra, faoma latolo nawöra, tenga fango'aya zalua khöra, tenga lalimo nawöra. Eluahania wö da'a talifusö, börö me faoma so khöra wa'atuatua. Faoma la'ombakha'ö khö nawöra. Tenga me no so göi wa'atuatua bölalangö, ba lö i'ombakha'ö khö balugu, ma lö ifatunö khö balugu, si manö göi wa'atuatua balugu. Ifatunö khö bölalanö, eluahania bakha ba wa'auri wö da'a talifusö. Si manö wö bakha ba wa'auri. Si faoma fanolo. Si tebai ndra'o, ba öbönökhi. Ba si tebai göi ndra'ugö, ba ubönökhi. Andrö ba wa'auri andre, böi faoma fahalöhalö ba hulu, böi so wangerangera fayaŵasa. Si sökhinia fahasara dödö. Faoma tatoloni nawöda. Na so zo'aböta, fuli uŵa'ö, na so zo'aböta ndra'ugö, ma so aböta nawöda, ba tafatunö khönia. Ba na so göi zo'aböta ita, tasofu ba niha, ba böi so khöda wabinisa tödö, ta'ombakha'ö göi khönia. Da'ö geluaha maedo-maedo da'a talifusö. Ya moguna ia khöda ero zamösana ita. Ya moguna ia bakha ba wa'aurida ero ma'ökhö. Saohagölö, ya'ahowu.